Вот кадровый охотник общины Карабыка приехал на базу с охоты. Сезон открылся охотничий, охотники начали промышлять. Петр Романович, вы... Кто был танкальник? Кто был танкальник? Знаю. Корехари. Этим того он был не видел лидер будет. Вот Оксаном был туровик китай община Дённора. А вы охотничный был, как хоровины нам был тут. И чё я халлар да, хин, тылер иллер да. Чё вы, таптары да, эрэвы. Хатады ты аккара да. Бу квадроцикл гинылы мыкыду токту, квадроциклы. Капсекки дёк, хайды кэвэй. Едем, едем мы тайгой, едем неудержимо. Лес таежный, лес густой, пролетает мимо. Самолет хорошо, пароход хорошо, а на квадроцикле лучше. О, ура! Тон, гюрей, молодец, а ведь тебя квадроциклы тебя будут чуть-чуть хайганы, ребят, бо. Корюнгаре, тюгарех. Бо кадровый бу чуттар община дённора бары квадроцикл ула мерелдере бит. Тыяға ген хайды хүлдере бит квадроцикл. Да бу бихи саңа ұлы бит бу елады ты апкаткалы хүнча бит ұлы сүчугай бит. Тыяға агэн хүнчарга қаднам таяқ дерга кулахай дерга ген. Ұлы сүчугай ходовой. Транспорт. О! Де үчугай бит күлде квадроцикл ден үчугай хеп Тахар бұттар бит, бұл чүттарға көрің әрі бұ. Бұл чүттар қайғы қай туралар бит, көріңгі де. Ән қасыл өше қадырой бұл үшіндің үләләтін, Петр Романович? Да, қасылды томдан нәрсім, әртті. Әртті, әртті. Бәет қасы астақы тәй, білігім. Қасы он үкі? О, ағонер өбік кетті, күрден. Қасы олақ күтөй? Қас сен нәк кетей, Петр Иванович? Үш түрдіс болар үлде. Түй, бай ғоннер біккенде. Бұл тұр херген басыд қанна тұрарай тұқтен ол үрек кейлерей, амма. Егі сүйбікті ден үрек кейлер, о, ұмарттан ұмар тұтары. Аха. Бұл ұта ұқ, көрбұт тағадан қырын тұрар, тәрді алқаштар бұнтан ол. Де, үшуге ебет, а? Бұл татты, хүйәнәті қайдығы ебет, сарбалар, ұны тұтарылар, пұшынан мекабой тұқтар. Еттен қасқы тұттар, примерні. Да, примерні, бұлырын, әтті бұйыл ба. Үшін артын сүрейден барда, арбабыт алу, ағаяқ дейін, әтті бет. Хүйәнәті күрі бетді, күлдек бұл чүттаттан ұлар. Хыната. Чоулахан Бахыва Петр Романович, Дёнурга ген бу программа, манукордарары бары, бу чуттар тустарынан чапакаларын.